Alright, shukran kabisa na ndono mwenchu muligilia ndosi ya Sole Kigma otegerete na kuligilia netuwani ya getembe bono mambia karubiku nikoba bire bya nsutogo sangamo nyuma yokonyora amangana yichikosoli nere Wiza Crown kirubyo nsikubikwa kwa binyolire igo na amanyire bali abanchibe nkoyo buno mugako nkorogo bwati timu nchete sana kwa manyire lakini nde aonsika ndeko karibu asetuwani na ande nsameiga yendeka turaswa singambo ya gatebono mambia tuja kuligelia mange bali moto likero ujumbe nyoranga na aliye 0741 583878 na buiga senso ya mliende nyoranga 0726447367 na bukuti ulikera ujumbe wacha kanili taliago aliye semitandao buiga niko tole gali ya maseye muiga tobaise kweba na boto nyora buiga semitandao ya ito Matilda Nintu sabana timu aje nintu sabana mama ke muntoma timu sabana andi wachi zumo toitwa ni wagetenko yo mwerio ina getenko yo mwerio kimatiri ngone ngachakira mpira nole abana bare gwakaiga okora iga onyuru kera abanyaruka bare gwaka ngachanga somo mpira bwili sakara nali gwaka namba 9 wi bare kondo Ronaldinho bare kondo Ronaldinho Ronaldo naro lyo mukuru arafu ngabo bagasoko ndo Ronaldo koroga keroga swageti yanga kikobe janga kinkobeka okay kurugi gapu ntatembate yabana banaiga enjere yeguisa Brown ya soma ndoba ati Wiza Brown iga Wiza Crown okay Wiza Crown unasoma gali naigu sabana telibobe na otule straight omopiro sabana kanche kianga kinkelinga litukuliria Ijumaa litukuliria noti Juma Mosi Saturday klabu kia Manchester United na baba rugali bya makali na bangwana balina abwete nkoba inkoimbora banga Manchester inormo okonenga enkoyo agunchini maitengu kwa ne timu ilinganchete tima itinga enga kiebi abande lakini nchendo chinga litukulire Juma Mosi na bayengo mokoko sana na balinde yalengi onsariko no roche ngotebi inche amona Evans ya choki no yokobolio bogaba na Nyamira County ni gatebe tinga ki tukire Nyamira County ga kwani aikiro moirio wose kiro muzani o nchino muntu bwata bazani nchino muntu bwata abantu na kintu tomaite bazani uba bana bane ngamuta wakiroro karati igama na Nyasaye mumati Evans ya choki bona tukane tiochutu aro musimamo tubwati musimamo tibwati musimamo yes okay aya no bwati musimamo yes okay igorongo uri naro chemware kukwana nere ototebiri ali njera mangana siasa ngukwanira abantu kwetara barabara tigana rabara bokoro okay amangana isiko ya musimamo no ona tegerango tebi yes omwana one Evans ya choki gantebe tiga timu Manchester United aseko sodi arombi yako tebeti lakini ibinde kwa tebituaro ayetu kan tutu musimamo ayotu aro musimamo osaligo ntu aro musimamo kora abantu ama ntu aro musimamo onche kora abantu ama osaligo minute ko tebi ntu aro musimamo tigora masangini gentekebe masangini genteke baro gango tebi osaligo no mati chochi karan kuruga igaga njetimo manyeri kurende ga noroche ga bubas bumachoge chachi bumachoge ire abo bawo abasani bawo baleta iga se studio tusange na baro batebenga eganga yabo neriri
gose ne chikura bago chikoira anje ni Ekero bakoire gusitika barete chabo. Matilda kero twale kurigereria. no ma to mwana no korobo Matilda go kurigereria. Inki barotete kombeterebi. Karati goyo bweliro baga. Jofre Onsariko ndeni umona jibi na mwakili yani umoroya obweke gambere kana kia milimani Nairobi nero kuru Jofre Onsariko lakini elia nene nchi Jofre Onsariko. Lakini bona ayo kamente bweliro ba. Matilda kero kurigereria mangana siasa ukoranga bintu mbiri njera ni siasa guika mpaka yale to mogoko gite. Lele gazeti ya Taifa Leo umugano uringi isikuri gukwa na mangana gite usikorera umugano igobwata mangana makongu sana akotenga mimi ndiyo kusema mulimani Oyu no muskeriga shago mimi tu statement yale kongo kigaiga baka naga ni kwebulinga na sekiriga theo kwa naiga akotebanga ki agukwa naiga erabuye ka gukwa na mangana makongu sana akotebaiga akotebanga akotebanga Gachagua anasema ayo siku mbili tu baada ya Uhuru Kenyatta ambaye ndiye kinara Jubilee kuwahimiza wakazi wa Mlima Kenya kumheshimu Gachagua licha ya rais huyo mstaafu kuonekana kama anayetoa ushindani wa DCP kupitia chama chake cha Jubilee. Lakini kirokoli kuligelinga nto Rigathi ya Ukwana ngaki amewashauri wakazi wa Mlima kumsikiliza yeye tu akidai vyama vingine vyote isipokuwa DCP ni Wilbaru. Yani inga chama yayo kanero yokere yenge nchase Mlima Kenya. Chama ya ene ri. Siasa no chama ne yanga ya agende onsi. Wilbaru. Siasa no chana ere chama ya Rigathi ere Democratic Citizen Party. Okay. Oyigole. DCP. Sorry. Agote bia mabinde bionsi bire Mount Kenya. Bionsi pi. Mbibwati kendi onsi ne chigura barutu. Icha ayo kanere ne chigura. Ayo magana siasa. Siasa yuna nyirigereri tutage chikuligereria manganande na ande na kumisa. Gazeti ya The Standard enjabu ata mangana gete kuchora barayi gete gaiga. Murayuri o Tanzania Samia Suluhu, murayuri o Uganda Yoweri Museveni, no murayo Kenya nere Rais William Ruto. Kero kuligereria barayi gazeti ya The Standard yayo kwanera barayi batatu ekubo weka ni gukwane kiru murayi emechando yawe kondikaren Samia Suluhu ntu arabantu nabayite tu bagaikuwa gali gutera chikura namangana mange kerokora Yoweri Museveni nena kumulikirwa arasobo itina manyinga korekante Uganda noko bwato kwaba ebantu gati aba Kenya babere Bobi Wine na yo mwabo akurunga Bobe na nani Nchagi na nani uyo babwatu nere tubate Bobu Njagi na boigo Nicholas Oyo babwatu kutukorea Jumamosi babwatu Jumamosi na kerokoro murayibu insi ya Kenya nera akobe kuga igase nchinga kili ya jenisi kwa na mana nera manyinga na itigete sana bona barayi batatu bakuwekanigwa bakorekana nigo babira barayi balia batari kwegosha nekera manyinga agiteka tari mangana nyendire Mike Wills harigereria ase chi ameganerie ya Jumamosi ase kira tukurigereria ase mitandao inero mugano bwate na ndore tete attention ya Kenya mone kiagera babira abaiga konye babiri bakubura ase matuko 38 days bono ekira babo tukuri gari ya Jumamosi emambi omanye onyorenga kurumagiga serikali ya Uganda ya bole tugwenga Abakenya abaiga babere ngaibale serikali gatebanga mbamanyeti kendi gyonsi igoro ya Bobu Njagi na boigo Nicholas Oyo lakini gatoka kero babu tukori ya Jumamosi wono ndo cheri tukori goro muraibensi ya Uganda muske Yoweri Museveni nigakoranga babirabu nigo abegitu biara kiagera mbabe te bakubuna machiko ekero balingene nsemerio kwamereria serikali gose balingenere Oyo manyekanete na Kagulanyi gose Bobi Wine igobono nga bono igo itabirenga ne serikali iya manyete inkikiagerete bakabe kwa biara kusiba kanyara ko ba detained kuroma tukaba gani go bale go kananga mbama itia saba Kenya baiga bale abana bane Kenya tari kubuka sai moyi aboke sai omugako oyo igo minto oyo nere mwa Kibaki ari kubuka sai ari kubuka chinse chiga bari gucha kwe guchindo ichimbe pi barabi bako guchindo aba bona bakura sai bako guchindo imbaya mbovu
mama ke muntuma Nasiki. siki ngaki aye keru igwete ngaki ya somaga iga ngaki ya somaga Egoteba Trinity of Terror. esikati kiri Abarai bense batato abarai bechinse chigacha East Africa umurai wense ya Kenya ya Uganda na boigo Tanzania bono niko bamurekire kigima kubatakana n'echibura buru chikende tukane kiwasoro gongoro na andake ndocenga abakenya bange bono niko batigire bakumurekera ubutenene bwa Rais William Ruto kubatakana n'abakenya abo babere irale kubuka aba Bob Njagi na Nicholas sekero kurigera ichibicha no ekere nka yabo yariko gosekero abancho babo bari kubarigane kurwana nyegeti kechindege nabukore koranga amaene Kenya umuchando no raroro ekero kurigereria sevichere asembeo mpanya rete gochengero kigimo nabo gombasangete birekere byabo inegati ya magana aliandake akurigireria igore chize na ndojo lenga boigaze gazeti twara engana muraibu inseri ya America Donald Trump akanire okubwatirana gwero rwa Africa kubwatirana mangana una agokorekana gaiga agotabanga Kenya nigati chizo chiri Africa chibwate chibura buru chimbe amangana manga agokorekana ro igomona takuga ni kubwatirana kigima matiriton noroche ngotebi mama tiganda gotebi noroche kero kurigereri Kenya bono ike Kenya oroche to kurigereria mangana Uganda Uganda kore Kenya ayanga yura gusama mangana Kenya abakenya bachire Buganda baburira samutukamange bana rende kobora na bokobora ikiagera turochi goikogenda Buganda kuriye chumbi okay sokoro ega tuguratigana na mangana yesiasa kwira tune kuboli montegeli boli byaye naro mugano gito no ndando linga gazeti umayetasi nchile tu abana mandi sports na ingole tumeka nigiri tutate bi yale ngemo nguso sana mugono mukuru kunga Paul Kaba miyogo ono mugusi omwana jeshi mungwano iganigo nyuma yoko ewege susuro amo na wose department yaba kubwa baya sensemeli ya jeshi nga buangire ko kolemere muri julie sabato Adventist agoteba ngerenche neba nisi gitinko gende sabato ere no mu Adventist omukongo gwaralire omugwado igaga kana gateba nga omujeshi agoteba nga nchikende nkiyo neba nabantu bagukwa yesu bari kantu mokeje no mu Kristo straight mugano iganyuma yogo sibwa gozyani yogo okoyo punishment na gushikerwa akagwe punishment asibetwa matukemero ngene nebere asikeire une punishment akakauka ikigambiro kyanyole tobo ene bwaye nago yekubuli anyara kuba wakanwa chibe sikubwatia namba yemo akandushiringi chimilioni isano ngoro azoko yewe punishment ye yuma mincheli chiko inamba yenda akanuji milioni isatu asogotene nigwa emeremo atati kubwatu lichiko ngendo kenda aiwe mushara bimetinyi 12 obushyobune conversation no komwa yani komo uneliyo komoteringa pole onsariko abubono mbuja onsariko noroche ngotebi nonye ninje tate kukauka chino mu Catholic life and direct getemba tindi gutacha onsariko mombwate mombekeni onsariko serikali no ikera nzobyo dole baroroche nyere waka ndiri atoriko koraki getebe toriko koraki tindi gutacha Jumamosi tindi gucha omukatho kintu mosia kumuka toro Jumamosi nalingo china kolegasi naije yani Jumapili Jumapili bono naje tebe Jumapili naliko sasa manyasa tata tindi gucha kazi never tindi gucha kiriyako bakeba bokebe okay lakini teba maene kirore getembe tubwati obusibore bwo sasima nimbwato bosibolo sasima mama lakini oche Jumapili naliko enda Kilisia Katoliki Kilisia Katoliki mugweni onengo ile kwanya korekana gesa nuli mere kanisa kyo chonkoro kanisa kyo inchine pagani Katoliki no tama ino imana ipagani sorry ipagani no muntu tabwati utariko sasima pagani omonto ntebe tirite pagani ni ngoma ete bosire oyo koni birengega agantebi ngana ki nga pagani ne kerure kaniso mokong pagani omonto tayakora utariko swage saste gose nyomba yo gusasime nge kwa ngane te bosire ndo bwate atheist bari batari kwa mininganya sainaro okay artist
Jesus Christ Atheist. sifan. Okay. Alright mwanjumo nga ekero kuligireria emigano ne yu tukagotebire gago ibintu binde biroro bigokorekana biganeti igotonyere nga ugwetera subusubule bwo mo anagisho iga bona nigekegambero kyamo etobo ene bwaye igati by the way usikuligire biya Kenya gantu gwate mechando gete Sana. asinaro konyora na school none umwana gete onyo uche school kare bwede ekanise ngao konyora kobetererigwa ikani skuru eri gosazimali skuru italia ebire vingi gosebire common sana se mission school tutagitito kwanere school ndio si mission chiri chaba missionary no maitenga chi school chinyingo konyoranga it's either purely Catholic gose ye Adventista na boigonchiro konyora chiri chikanisa chinyinge usikonyora abande niko bakura sedini ye Islamu abande ni chiavaindi nkagire tengengana yaringe yabwanguiga kurwa stichinse mochiri cha Coast Kenya ekero yatugutenga aboroki wambale bari kubetererigwa basabike indi bamenya gusabwe ndagira isenginje skuru ne yeke indi ebintu bune bina bigo chibyare tumuchanda yes. Alright, wono mwanchu mulinyi watu akwaira asobwingi alitotakwa maegasa magazeti bono tukwira na singana etuwabwate mambia yege siasa Unsariko salama alaikum. Salam alaikum. Alaikum salam. Yes, thank you. Assalamu alaikum. Tota. Salam alaikum. Skati kwa yange tomotayo Unsariko tegerango tebi. Bono iga. Unkwamboli ngankanisa kingoji. Unkwamboli ngoche nchide immediately nsoe koba omo Islamu. Ngochikorokwa ntarago tebirite ketira batiswa bono ekiagere kanisa egeto yangoki noche mambi gonkobuka nchengo nkorogo nkorogo ya ndi mama ke iga mama ke nkorogo mbanya wato nkorogo nabukira bu immediately nasoire mirimo wakibar mape ngakiwakora kwa manya bono nae biko omento nsarigo ekero tu kwa magana HD ne ekero kuri ne weekend iga abara into bwate bono moske Dr. Fred Matiang'i na boigo moske David Maraga na abara ibani kura serikali mbanya aliteba gushiriki chikanisa kubwa mono buna litukurigoro kwaroche Dr. Fred Matiang'i chinse mochirikia Limuru na boigo omoske David Maraga ra gotebanga moise konge kiro kira ko na igoro moise konge kiro gikiga kibura ibwense tinko bangaina na ande tinko bayeria igonga siasa ne nyingi abana siasa rero ekero mwana siasa okwebanga gosoa dini straight. There is no any problem. You can enter any door. Ekiagara mwanya sai. Na raga jumbe chigo chaka chinge sana singana chokwanira mambia igoro ya kilinga ine mbuya ase chinsemo chiagusikuru kwa malietarisiko. Ndoba tabara yaba ya bale kurusiko gali. Na bako no mai tusiko dagali chinsemo se chi ukambana bako nyoro mura igeto lego ukambani no makomu sana manyire. Ogende chinsemo geto sembo igali uikonya na bako nyoro mura yo manyire sana. Ogende chinsemo chia nyanza matega iga chinsemo chiaruo na bako nyoro mura igeto manyire sana. Okwenda gusigo senaro kuruhora bako nyoro mura yo manyire. Ine asokora kwa onara abantu banga balikire sana yujumbe. Kubata nengana iga omugavana bwe county ya Kisii moske Paulo Simba Arati arolekana ga kwana ngandake igoro yobwanche niyo monene bwumurai oyo sikire na bakenya bango moske Raila Amolo Odinga uyu nyarako bagako tumoka kuru asoboko bwense ngandake elietalia ye elire tugusina kurukwe bintu getegati abanyagitali asa kwaniri nyagitali ya mogali ensamo ya Kyogoro nichisomo chindenga kurukwe elietalia Raila Odinga andake sukorokinga omugusitu abgatubwanche ni no mogako yiga ukurugunere Raila Amolo Odinga asokora kwa gomwanche mulire twaro chemo omo MCB we wodi ya Kyogoro moske wolda muchachoko gikiri ngane lakini arora bange bako likaba ne bale bakotebanga yasubwanche ni bwa Raila na bere tomoro keli etagusi abade batenga njira tiyo Raila ararukuga gusi andako mwanche mulire twara na sole twarako boli aye munomo Kenya na mugusi uruchimbuya onye nchonsarigo na akolire bintu tibya bienge nchena elitalia ne rusigu ga igaliruga alibo kambani liro kuno eskuru geto kurunga onsariko primary ere ukambani mete idara magana tubwaje buna boniga ekiro kuriga buna bono mo orai bwenso mokoro moske ntobate moy Jomo Kenyatta na brai tobate Jomo Kenyatta International Airport
Yes, nchiraroro. Nsobo. Ntobwate chabo Kenyatta University chiskuru na chinyinge chiro kirambalieta yega ala. Moi University. Ensemo ya Moi no chiskuru chinyinge sana. Chinsemo chinyinge sana chiro kirelieta ya Moi bakaiga gusi tobwate muna Moi gesusu chiskuru chinyinge. Lakini kwa mwa kanyaranga kuro gusi totwali obrai. Lakini turagenda isikari wiko asenara karo kire sakawa. Kaki, patu, Usenya chai. Nona nkorogo primary school. Never. Lakini nakikoranga ndikuraba buli ngati twaligirira juju manjira chikuli kwa chingi sana abande bagotabanga elikora kyubwa nchani nobo Kenya tobwa tema ngobo keba ebo kabira nabo elietali koro kwa ndonzi lakini abande bagotabanga kintu abayitu batali koro kwa iseko nakikoro mwanchumo lero atwara ko bolinga ki ayero chono isaregetenga andake onyumura yulenge unabona example tuligirira abarayi nabange babere Kenya ga imiri Moi Kibaki no murayi okotembere muno mu president mwezi ya Kenya maiga yukurara kwaye nero biye lietali Kibaki lile tugusi tonyole gali osimisese matali arokunga Kibaki dispenser bono saligo kwamba ulia sokora kwane kaki bono muligere njetinkoligere umwana uri ochi uri noguri okay no problem usaligo ne tatu umwana one kaki abachokoro bana ntatemba buri eye ne tanguche mama tingo bole sokoro tingo bole goze kwamba uri nche muligere gote na nche no muligere nane no mategerere ningo tegererete bono usaligo ne tata bono rocho tali asobobe kiogoro mintoga nzaga ngero kuraira nje gento bune kinkeyo njari kurukureni nonye no mwana yo minto minyogete no enere ni ubiri there is no problem okay njari kurukuno non korogo gosero kunonye mwana yo minto otenyo ntukwaje buna bono senior chief Musanyandusi I think ngusi yokeriete lakini kiro kurikere yemere mu bakorete kaki mere moyo kaki county ya Kisii na boigonya ontulere na tatabuke ontulere na tatabuke banele sana bagusi babonye mao babonye ntika mayuro abandake bamnyoba ko temere memi ya sana aiga gusi lakini oisoko soka kurugusi Marieta batayesko Marieta muntu nganyantikani utagotebi bona kila tuko buli muntu muligirili ayunisa digetenga elieta Daniel Toroitich Moi abantu bali bali Mzee Jomo Kenyatta umugaka Emilio Moi Kibaki amalieta ali manene akolire mirimo lakini abarayi bali baruro baba George Saitoti mbu yatoleta malieta aya igakurusiko twanyaleta twaruke ibintu bitu kaiga ningana ndo chigali gata ko mitandao maiga yo mugavana Moske Simba Paurarati kukwana chinkwana chichialega subwa nchene bonere mu wakarairanga andake nere unalingo murayi bwe chama ya ODM ya lingine libali na gusi lietali ya yeliruku echinya kitali chito gagusi akerengelja ngiri kiko nchumwe asini ntali asobeta to mwana one Moi ni gatebeteiga mimi nimeenda lakini mutanikumbuka igotali karachiete gukwa rende gera konyatarakwa agatea mutanikumbuka lakini ndaitengo tebingana ki omugaka tata ochagitimu president Kisii county igatebete iga ubwana bwasoira kaki ubwana bwasoira mama ke munte ke monke ngakoro tacho na ene kene njina itabira no nyaetura itabirana ubwana bwasoira 07415838 china machito motegera libona mambia mwanchumo lele boy go 0726447367 nabo twikira sibirege libya go tukura sangango tubikane biya nabo igo inkyuro chobuya onye kire bobe esababu nereliga onye kire biya esababu nereliga andake abarayi bayitu barabungo to abari muongoza stogo chuchi ine asogoro ko uruchi chinga manganayiga garo kuweka ndamanganayigo mwanchumo lele na inga kyonyaro chai. Good morning. Getembe, hello. Tembe. Oh, yes. Muroko baje kinde ngolso tumurango. Ndio nosoro mugranga branga lyo mbiri bika. Ona irenga ya nene bia onsaliwa. Oyo rati. Yes. Tata goto gambira mutiga. Omugava nogonga kyakorokwa. Arati. Arafu. Bona tigago reiga. Aha. Tigeriete fenda bai gore pondo mate. Baroko rorera ira primary school. Lakini gutinga ina ntundo bwata marieta dokoroka kubiteto kinya gitali. Obo bebi wokorokeri etali isikuri omurayi bwenge nchogo cha gusinkie kebe. Wano. Aha. Marieta itanya korugujinze cyaitu kombaro bakore tegatiene nene kurumega gaiga. Ntobwate nya cha start umata. Bidia nya kutara guti kabirende yonse bano bambo manyo gwitaje ngutiya nya kutaro.
Na buranyole banchi tibwanchani tuntuanje tobwanchani. Kaya tiga ana jati ke dia tadi dia buat. Rasa aku jadi dari waktu dia no tiupo do masih apa waktu nong koro primary. Street. Sebanyak muka sutata, ayo cinta andanya cinci, tatu mintu, tiga dan cili tadi lu kuang korok primary, gue sudah nungguan tiga. Koro chiwaso Krisko ya kamera. Hah? Ngie gimana kwa toa wali. Nuruncin nanya. Etu hari ya Getembe lo. Okay. Getembe halo. Okay. Yes. Ayo msaliko. Bwagire bia. Shukuru. Wakire. Karibu sana baba Alisi. Na iguru mchada la mubwata. Ibirenge liyo mbiri bibiga mbuja. Lieta liya kusioma tina wako nyaro montaka kukwe lieta. Igode nabo kentoke kukwe nabo montaka kukwe sakwa. Abora nyolengo sena kule ndoko mwana. Etwabo linga mbuya amalieta y'abarayi bali abanene baitutwa nchete kurwase bisa kubinde bache baro kuche ebintu bitoka igana kinyagitari kiskuru ebintu ya timbaro kutiga bane baro kusaba na barabo azeki igotoka ndikole igotora bagesaku nande tiga tura baitoka iga tuze naba Kenya Alisi naba Kenya tole lakini teatro kinende kesakugiete na baro kesakugia Mapema. Kai mana kongira ho Getembe Radio and TV hello. Hallelujah. Getembe hello. Areo. Tangani ngo kwanyo seria talia yeso ndi ngema uno Jamano sana. ando ko rende ko kini kuna kiraba antebina. Miguna inki kereso kirete kurkwali zibetizimi. Miguna. Wono, Miguna ategerete. Ndorabe betemo no ariko atakuna ngamira. Tikakuya tegerera bono kwana ngo toyigwe birengale byawo. Itangani omonora obakwani onkorogo weso kabuya kwarustiano bakwamana go taga bwasa bantu kororekana beti milioni. Narusi tegerete. Chiama bang. Aye Miguna. Mwana mito sali kwana. Igo intereso te bonkoro bweso kabuya. Onkorogo tikabuya kabuya kyano no mwana yora umune so kete buya abekete sienta ni tukia yaro seti igobo eto arasi kumuruma. Okay, no problem. Guaraza kondero guarrete Miguna. Bueno, tikabuya tanga so mutata. Ancora no guardo ni ana la tinto kwa na magaya te kanga so mutata. Ena mayesi mingo freeze rande. Omanyete esaligo munorega no nyina banteri nyoro ngo kubare abana banyora abana baroka bantabwekerecha. Oh yes. Omonto tegwene ati ore tekerecha jinse ya isiko kutono mwana otokire ka ngene rokuka. Abanyene ni familia ina bekwira na tengero muntu obonaro kwito monene goseba kwita banene bangire kurukwa abana umani kuruka abana bantu baisiko. Abantu bakyo urumba bwatera iti yote banga nyantika majoro nasirete na nyamahuri bikinasira nabandi mbaro nubiri uyu musani gwa nkorogo okobagero nkorogo egintu gujesi miraye matora. Yes. Abuna gwagwenete kurukwa irita ya gusinga iga erinde nyabitari yigwene naky'abantu bana bari cyate bakumane nkorogo tarikendi igotirya eriterio tikanije sergu nagaba nucho buri abanenki bese yinga nirieta hilo nkoroka nyabitari yega. Right. Sante. Kugura. Morendo kakuna muri batatu sini ane tuwa kende morendo nsingo korai tukiri. Bien mono. Okay, ucheba wereba goteba weneva. Au garasa biro ko igwe. Au gani ai wasa ba ebiga. Nero usabire. Ano nabwatende ni. Usabire. Nani keragu saba na ego kanga ki na ngurasa buli sokoro. Fulizirane namona tebia Matilda tali asobo be mama. Ajenke muntu mama.
mamu minta akabina nyagitari buri serious abanyagitari bakomote bisuguma sukuma ke muntu sukuma akamanya kuru akaiboro nkorogo bono gaki tate koboriga gaki tari bobe gaki bikone baba bikone bigotoka mugunda santu bagwatera ne maremu bora ale koboriga mama bunuriga irari kuga Madirda Primary School is there any problem irari kuga onkorogo kibacha iri musietente Primary School is there any problem irari kwa chofri umwana bwirira pa Primary School is there any problem musietente ngora chikosoma bona musietente pana pachikosoma skuru korokwete nga musiri kuta primary egetinya musietente nare tirango tebiga abana no bara jure saiti bakoigwa egesongo kiane mari Kusenga ki heli primary Primary School mapema ngomwalimu kosomya akatenga nchiko ku mwalimu rukasibo kaka ngosoma heli ngosoma onsarika rojo nsarika echeche yero echeche nimbi omugaka oyo bwika no rali rende ntutogoteba gakirara buyo mugaka kwara tokoreira mangana majagu Kenya ngima alright lakini bwika omonyene na akorete tanguje asaba gusi na akorete ngoso na atigete gukwana nyacha etosa bone kero erieta ririgocha rikoira na maega karate gera alright asante sana ino mangana yonkoro gotabwa tiwa matena nchukono mwana oyo tenga ebunde nchege no never agota no never Tigafero kwenya chai. Straight. No nya chai, there is no problem. Getembe, good morning. Hello. Etwani. Ayo karibu. Wow. Kwa bwatele no mutokoro kwa bali makane kebwe. Ekebwe karibu sana baba. Bona ntige tunaka ko tebanekega. Umuga ko yentu wa mwanjete. Yes. Ya karatu wa mwanjete gaki tagras mejite ringari kuwega ngara iro dinga dispensary. Yes. Ntige tonda tebenjinya ya tigango ekyo ni biko kyo ko ba mintu to abwata ba minokire ga Kenya. Aya nige dikende ngoda tebenjinya boga kana jana ari Kenya ga kogere ma tu sugo tuke semezi ya weto kyo enda mpaka ni asinaro ari kire na cha dispensary. Igon tuli ba Kenya. Aya yente chuke watira nabo Ekebwe. Mbura ntuna ba Kenya. Na ba Kenya lakini tuko twaruga nje na ba Kenya linde. Boro tukuligereria. Yes. Na moi university ni kile ko chima lisobo ine. Alright. Boro kile tura tebengiringa eliete tigari ku chima ta jentu wa mwanjete na itu jitu tigari ku gaiga. Nje watari kirende na beli makani kibure tubanye. Straight. Hallelujah. Na beli makani kibure tokena ko tebi onsari ko tegera ngubuli. Egaka kiogoro esukuru yite bwatirieta. Dieta ndi. Yes. Okay, elieta konyo liroro. Nande linde likomento eliaki. Okay. Gakirende tali asobo be gaki unsali gona. Lakini bora kero ya mentuna Kiogoro Raila Odinga Hospital na lieko mwa. Raila Odinga Hospital. Iga seitoma. Na inche bona gote biriga no yonda ateba. No maito yondo yo mwana na rongo kisana. Ometo sokoro ntoliko ruski Ogoro. Iki ntoko mentagane linga ki Raila Odinga Kiogoro dispensary. Mwana rongo kisana ontebina ere no munya kinyumba. Ere na nchitobo kinyumba. Etwali yagataba halo. Etwali yagataba halo. Hello Geoffrey onkoro wana Matilda bwaki. Ebuga kire bya babeki madhambu yole. Ndevu yapi. Karibu. Nancy. Nancy yo Nancy kaiwa jete lakini. Ngona atandeli malimo nkolio tari ko tokora. Nancy karibu sana. Okay. Bono nje nari ko kana gachite kunyari kana. Yes. Te koba. Na intunto bwata karaibe chinguru onsalingo torarwe ke na intue gentabu toro kama dieta. Bono bali ba mate tiga barosi baroke dieta liabo na intumambira mambiende nto tuaro yitokoro ke dieta. Na bana bwata ngani ungwane limusanyon. Ndiye mono sana ko mwanda mai. Mama, na itabiri. Hallelujah. Hallelujah. Na yako manyi. Na itabiri. Aya sana.
Bono gaki antu masa musanyo itumete ningo. Bono go to viazi ninje. Bono onsari. Viazi asiki. Viazi no na etoma nyeti ninje. Onsarigo. Omusanyo yakurunga mama diriani na ni manyeta sakale bona aituko manya musanyo ningo. Gongo tiarro kabosa. Oroje bono go siaro kama no go chwate nga ko baso. Sorry. Ndango ko baso. Onsarigo tengo tebiga. Onye kiringa na marieta. Lakini magana bangina na gwatigana tu gweswana. Onsarigo nya na marieta ko likwa sabantu. Onye na marieta ko likwa se chisukuru. Amaena nyasaye mama ke muntuma ne bachinya gitari. Omonto bwene te kolikwa se nya gitari yemo. Nkase itogo se no mpaka chisukuru no 10. Omuchaki bubo president bwa Kisii County. Oyo kurukunere Omuskelvis ongwai. Ongwai. Nkingo teberabo. Ligere chitaya. Kusiga se ito tokotara putuko na bokia. Mapema. Buya. Ogo travel kwa zako. Etuani ni ya Getembe sanga na intuwa na mwambia hello. Getembe hello. Hey. Yes. Ebunda. Na diare Onsarigo. Ilian chege. Kali nande kwa irani. Na madeiza na korogo. Karibu sana. Gati. Goki. Kai. To tumeka kore bintu uno tangete koraki. Kurabuga ngo ngakio nkorogabuga. Koroga buga. Kusayore. Mabera ali nyoraje kira. Kusayore meo ya studio. Sali nemeo. Karibu Ebunda. Jesus Christ. Hey, magire nero buga na. Naje buga. Utingwetia. Nero bugire. Ainje. Ero, jabono ngoteba iga. Yes. Asa maoni ane. Yes. Umugusi. Yes. Taliko bakana. Jogo to matanya miranguru. Karibu. Trade. Enya geta ye wende koro kwa itanya jae ko nyanti kama yoro amanyango ngo bali aba kongu ba Kenya bali bajangi to mugandu bagusi kuzero kusakawa wali okamona gati Guseru kweli yako. na iuda gobe Irarugwele tali yako lendai. Kongumbaro. nero litali ane kudenyo mo gusinde Ero kungaki. Ebundenjege. nero kuonkoro wa junior ningi. There is no problem. Nyanti kama hiyo. Nyanti kama hiyo. Oh yes, asante sana Budencheke kuru. Randu bwato bieno. Mbia mono sana. Onsariko. Lakini najira kwenye raba antumbanche tibuanche. Tikaje tibuanche nikereke. Buanche nikereke. Onsarigo. Bantu. Oh yes. Ayo Onsarigo. Oh. Ero bunga. Enda yenchoku. Enda yenchoku. Mbia mono. Mapema. Onsariko nare go tistabu yukiazi. Ntate nkoboli go onsariko. Kwa kitato mintu. Aje ni go koigwa. Na nche ni go koigwa kiara stiri enga kieyo no moke na ringi. Mama no naye ni go koigwa. Nyanti kama yoro. Nyanti kama yoro. Akaminyoka papa iga. Ana gosomoka. 90 nyanti kama yoro. Kayogo chirene. Amagurama. Amagurama. Kayogo chirene. Tuora nyangia mioga. Ike kabirinyi papa. Genda dio kayo. Genda. Nyanti kama yoro. Akaukito kukauka. Karati ko onsariko. Akaukito kukauka. Akamanya kingira ini ndio buyamono. Lakini tatengo tebi ko onsariko. Kurati kuchiasu kuchino mama nyanti kaka. Akamanya kuruga gatorete bolti. Agatorete bolti. Gusise ito. Tari bolt gold. Sikati ki. Agatorete paka agagusise ito. Nyakitali njare kurukuri ren simple mapema. Lakini de no murayo yuko mugavana kwa no maitino no murayo mone sana. Murayo ensengima. No bwensengima turakana. Tabwati sobo. No bwensengima tabwati sobo. Lakini nkwaro chinyero nyanti kanyuma yura arale tabantu bago chinsengima boy. Una bajiri mu nyanti onkoroga we karanga. Ngatabuati sobo nande no amenyete. No amenyete. Kai konyore. Kai konyande. Konyangu ali nguragiroro. Gose nkoi mogeti bakachindagiro kale. Irine ndagira na pimete ndaria kiagera bono ngata. Lakini ikira serioto is where you draw the line. Lakini karati Iko ko mwanga kero kwa kono nguragiro. Abarai baito bagusi iko bachitari bakarose liko bosontoto. Bakarose bakaigwe nyama ensambe con emberu con enkarange. Bakarete rupa nini kiregento chindagira ari chingoko chinsu chinkonye. Lakini ayo gwonchika nyuma kwa ragiri kwa igotire ko. Bono okoranga omoiko kabasoa bagake hesabu ya gocha. Aje tikakukan mama Getembalo. Korusi chianga para. Getembalo. Hello. Yes. Karibu sana.
Uyu kwana guru Richard. Aya Richard ayoto. Embu yatore. Yes. Engwane imogote baningia. Yes. Lakini nende kerto gote kene. Kerto gote gotambua Raila. Yes. Na into oto guita. Kuna bono iga. Oita kwenda level 6 area. Yes. Kero kirenga nyangi to wingi kwana kugo mugusio koramika. Why? Akiura ramikira ninka. Kwana kugo moto koramika gase na into to kwego kinga nero no mugambi olenge. Yes. Ngikiare ko gerago cha gutambua Raila. Yes. Igago tuye no into bagusinga igo ntoro chisto gucha. Aha. Tangere bujana into are kora choro. Oyo mo iga no nyari babu agere. Abara imbai yongiata mchota na koro kerabona nya chaeli inde kora nena temeto bo president kuna Raila. Street. Kaki. Kerota etoko kokonyo mugusine into toro kanenga to. Yes. Tigo tambua onye kerenga ne kereja to kunyoro yo into kuri tigo choro mugusi. Mapema. Ndaruanga ede kisumu chake goteba ngaroke getikinya chae banche. Aralia. Kwanza kara kwanile togero. Kusikara kwanile matundura. Kuna wono korogari iga. Ogero maito ogero iriabo. Yes. Kuna wono korogari iga. Ekero to koroke gento korogase to kunyoro ya wokorogo. Te begento. Nda teba teba koroke no ne tauni ye mo ya ye sarwete. Turu con Korogo Street. Mapema. Yo korogo street yoro to kuriye street kunyoro nga no ufani buri wo. Lakini street ye gusiri kori eliri Korogo eliri atwara mangana mange Korogo munyabitage. Ometa Korogo muntu kurukeli tira no kora. To kuriye litwenyora. Street. Onsaliga. Mbuya wana wararia ekerenge likiaruete no gotochanganya bagusimbu yamono. Asante sana Richard Ebio mwana sana, thank you very much. Gente que nkiarenge serious. Ama NP. Ngangu kani. Gente que iga nkiarenge serious. Lakini ubuyabu muntu sukuru unayo mayetu ubuyabu unu mburoro nubu bwa umburo. Ebintu mirotaro kwonkoro. Unabona onkoro to ko rukwisukuru. Mbakoro kale none hii. Bo urarukushukura abana baba ngayini ayuru jokota yo somo. Mbakoro kanese pene. Primary. Osarigo. Omenyete onyoro moibori nkagari umungino ukoroko mwana ngaki nakibono nkonkoro koiga. Umeto mwana kura. Wana kolerengere. Onkoro kwanye kurukwa abana lakini. Abana barukire. Koraiga osarigo. Ngara muomenye. Tokore tojikana iga. Tojikana iga osarigo. Mambia buna bogoki. Tobe komo chata rogabu. Mwana abana barenga barukire onkorogo. Chistritire ngajire onkorogo. Tobe komo cha abantu bakore kibatebe nganga. Kurareda kubuli. Abantu bali barukire onkorogo. Njese itona ko matida sino kwanya kungoro. Okay, noroche bundeje. Oyo mutangani metrando ibo moeria. Bundeje ko mwana ro kurukusobo onkorogo. Arafu ba go chanoroche kemoda justice magazi. Muntu raro ro kurukonkorogo. Arafu kuruge ga. Ayo baramire. Ababa kiringa kionkorogo singi bago tirigoya. Bakara mumba. Baramire umwana ko bainchera gete igo mwiburi chikoriyo tebe. Ekibono nko. Yani pakekebwe. Tabwati umwana kurukonkorogo. Nabwate ngamba ke kwegere aina marieta abana baramire ngakibono kwabo abana mungi bakoreka nongoro abana kwanya kora ka abana bale very smart very accurate very intelligent akanyaruka nkarali bakurukonkoro akakurukonkoro agaitebere buri akamwana kali smart garandika bwati no mwana iboru arukonkoro umwana iboru muchio ugo nande kanya kurara isiko nabwate ba no mwana munyaruka golile wakire bia nabakwaniria abo nonkorogo na maduri tababwate ogiri nene baitabire ibakanye kemba tebia mangana bamanya kogenderera kuomana nonkorogo totai bono ono yes ntenta etego soa straight ya senkwana yes nteneren era niyo mitokuru nyanchini kwegwete namba ntina kiota manyira bugango ya yere nakubwatire baba kuru nyanchu karibu bono yes simba nande lirina watebinga ngo toburukaniali aha simba oyo ngo toburukaniali yes
ekiagera kinyagitari ntire bogere tibwenerete kurukuraira igagende Kisumu abatei baruke nyagitari eri ya Kisumu Raila Nakiara atume kuru Kisumu, atume Aero, atume Sondu, atume gocha ata gutambuka Kisi agenda aliri sabu mali kiogoro orosana ime ati koroke nyagitari Raila obogambi bono bwa musinyire Yatige wasali yago tokolie bibe mbona n'ubwanchani aletire gusiga iga ya obutali bwantani gotikoroko monto okale urwetare ale nyagitari aga abosongo ntua mwanche terendele nyagitari y'abantu bagwene je nakwite Kai. agende ati koroka Raila nyagitari cyaso bogere yes yatae naro omugako linyanti kama yoro naro yes o banta abange bakule gaiga Kisi abange abanta banene babwene to korokule gitene gitari eyu amane woto gototenenera gototainga toroke Raila nyagitari ometo nero gototanta ni nande rina gotevinga nye muri koligere libija oyongo totanta ni alengo to irara to tuguta sago to tuguta gotino ambone mitando to bugate ne menge tigara to Rusia bwa sasa tenene tina gototai toroke nyagitari elia kiogoro Raila ane mama ngaro mama mintu mama diole waitabire bujade mama nare gukobori naki nakorolire nare gukobori iga ndiyamo nonkwane lyo moto koro imadilda Wakire, biande. Eliswa ndare kumuburia nare kuburiga gakitari asobobe omwana oito maito omwana oito simbarati uikaga mbege pindi kya kabere kerokyo ebeterereti ekereni ya yubona arura simba ono ga iga karati ga injina tebire na mangana ne tabwati bwa mate Kayo bogete koru. karati ga mbogete koru bona yenga ikwa msina yari tu kwa ningam bono karati ga kerene go chande bone point yane kamiri bune bwenete koba ntoroje na baraga mberi ya kabere lakini ereiga iga ikiri bona gukwana manganaja nimo maete no mukristo atanyunya sore tari kunya so nto maete ngatari kunya sore anese nyega ari ba utete okirikabo okay tari koli kuperi okay tari kunyumaru okay tari gokoraki tari gwake siza egento Point bako nereli, point nereli eshisha. Eliokonye bari kunyugaria eliokirika mwaka agacha igalioka kamanya gocha wateba ngaki nga erokwali eliete elioka na bolira agereta agamberia akabe Kagere tonkoro goisane kirene no mujadala muliko ya lero. Agwante kwatana nukurwa igasi. no ngata there is no any problem chira makwenda kuchi basi bano mwanchu mulile no motegera lijere kana 50 cyo butugire guri chinsa ibere cyo no mambia iko michuko tubadikira gaisatu cyo no mambia kolenga nichiza chitu yorongorwa Afrika ya mocha nomurobeli netwan ya gatembe unyolenga unsariko Geoffrey Matilda Kemunto. no karago nayo mulile kurwa sensa mwenye tukunyo sanga naye bono mambia singamba yotu bono mambia good morning hello etwan hello yes mbia tole kabisa karibu sana karibu sana Ngarabutora. Woni kitu abutora tata babutora igokora na aliyekuwa atakuwa aliyekuwa aka liliaka oere lio mongao oyo mongao te aba Onyora yuko. aliyekuwa atakuwa siku moja lakini leo haujakuwa bana tena tu abuto toko igwete Wakira engo. Gatemba hello Gatemba Bugakire tata Marigana gojos. ayo mwalimu kese no wakire ko jaga Gatemba tura kwanira banonge tembe television ore na Gatembe ngakikwaga nede oyo ko nede ni ali uchiyo saba sigete no nyoro so ire gaiga Omonda motevinga ko wikalio ngakirene nambe. Gatemba lo etwani kwa ira ni aliyekuwa bona ngakio kota ya abuto kirtoro Umate ni sawa iwo maka ngasirene na waite na kana kumbe mukani wete. karibu sana mano Akiena ko ngirbate mukani ndi ndombire to kora adigere nande no nabo.
Arsenal to kora ikano ani ntu abana inti bo swada banga jaba ntale babwa to nyomba banda babwa to bukabira bana bono ndetindo jimba mahosa akora jagara gakwana tengati nyakidari digoro ku dieta gete yaro gido bano bo tora jaga ngairo ku sei to ga iga ndoka nyara no nyomba sakana nairo to nyara kisiri bujiro gira banda banga banje Jangan tin barra ko sembo ma kala kala dai ko nere gara ruete ne branga ri ya ko nere no mora ya garang mora yo na to pone de jagaro yo buyan timba ma to kitore se dinte dinge na ro kala de gento gete na to na su betu gore ita ga tu ga kala to bo subere ka ya to ko kwana mangana maya tinto jinje na wanda ba ma minje ya bunga di nya ro ta ta boy go ya kitari dera jenje ruga ya anda bo gara lakini renda ba minto na ro ba tinto ba anje lakini nende kento ngari ngaji ya to digo nyomba to ariende ndiko gara nyakidari te ruari bando Aliyekuwa korda maya baba minto na baba korda mayu lakini ngari ya mcheto mo aliyekuwa atakuwa siku moja irengo lina chimukabu irengo lina chimukabu nombagera kena njere nenkuwa nebo ya bono wetegerete ntukunyara gukuigwa senchobegeteli ogirion sireredia santu sana biregali byo bigwe kanire bona mambia era gotenga murai omugavana bwe county ya Kisii omuske Simba Paulo Arati takolete momo chandonsi asinchunga ere buno murai na anda akunyole bugusinga kyo murai ya manyirangani Gatembe alo Hello Gatembe yes bana Joseph Nyamatale express aya gwamba ibiregali byo mbiri biga Ijone yendonda tebe ngelenga ekero mondo konyoranga goso kule na libintu biko so akoro ko kwa maleta embake bya takoreti yes jabana ko bwa kwa nangonyine liye konyalekana omonto tigaru kwe liete gendo kelya korete aha teba ise ko omonto tana ko kora kende lakini ekera kule kwa manyanga na lyako na ko kwa maliete binto na ate ebintu ebyo wange ibintu bya embiyo biro kira malieta aye Nje nare ko teba ngagambo tongo na omonto ogerete mbake nyitaliye kaigorwa na gukina rugwelie tambiya lakini tali omonto momo sasime make gara kule bona limo kumusasi makumorokeri ntamalie tambiya bona alright bona tokoraiga norocho onsari gone tato mwana matirito mwana one mamo mintoke muntu ntatemba tebika bono afatali no abare ko teba ngaki ekiagera omugambio ito simbarati otokorere gazi gaigengiya abugane talo ku erieta esukuru nonye kare moyo terisina ne problem ekirare moyo yes aruku erieta bona roje karati kana kubuli ebirecha bukuleta gusisito why comes how comes asante sana mwanchumulira senchogere kusangana itubona mambia bali mwezi muguli kaka shukrana gora jujumejirika ni chinyingi sana akina Thomas Kavaye kina uyokurunga nere lila na bitengo akina uyokurunga Brayo Moses bonso bali bako tabanga ibiringa liwe binge gaiga tasome tukulense mlinding balinga iga matilda ga korwa chikomnyoka chika karutu akeki ngotiro kwenda sumutu mukomoke bwamangana aliyama ya yechinsa isato chabona mambia Dorian Arasa goteba niko ndani mpaka mwisho korochinse mochage konge ndabo igo Benjamin omwana Thomas out watching live korochinse mochabo basibo igesa no murugyo da Maclean kwamboka nabo igo na bana Ogembo Frederick out alabo kwani rimwensi ase studio tatiko nkoro ta goti atu itabire tekera maiga Matilda nge omaye tu Ogembo Frederick alebia tu kwani muntu le nobody Ogembo Frederick kwani somebody na bakwani rimwensi abo se studio kutatikwa nkorogo tumia mwezi otatikanije nateba tumia nini ntate mukire mwezi Ogembo Freddy oko nkwani ngolendege tuguti ngokorore igo onyore kwa kusirisha bikiria sarigone no chonge tata no chonge nijengwa kurabuli Matilda litangani Atiri tore no chonge mama nditini utumia una wateba Atiri tore no chonge mama tumeka bintebyo tumekaye nijengwa paki no Kyokoewa yani dene kinkoewa bono no chigoro Madrid kuramo boli ukajaika nendagere ya ugali kwa bwate chae na ngagosaba ukandina kaki ukandina bona kingo ko boli musabengulero kaki tari rasimo akiro musaba tari rasimo bwego
omwanju muligereria magana alegana makomu mwako yokole miaki yake ndaga sarikake Gasareka. Sokoro. Anyaranga sokoro ni miaka lakini. Kimatritanga mama. Sokoro ni miaka lakini kibirage leo nkorogo. Ngaye. Nyasaye ngaye. Yani noje. Kwana atiko bubali mochiza chinde. Umete boni lugha ya sareki. 50 juka nje. Ukore kutebanga siringi 50 ebinte byonya utangaye. Wazo mwanchu muligere liko ikiraga utoka no muntu mukoma katanya magana maya Ensemble Radio alafu baadaye tukwira na Ensemble request hour muhako nkorogo kirago nyagusaba ntumanyenga inga kiako nyegera asomusikyo mwansukigema litkulia Jumatatu njekuru ku mwana buliro ba Geoffrey Nsarigo Matilda bayo nkoroge bindao sabati meti siringi 50 lakini hago service nchira. Lakini specific. ebetereti bakonge mama ke mundoma chahiri ngereti gari chahiri. Okay, no nkorogo nyasa ko abere. Okay. Tali mangana Matilda. tosukato chiara Zuku, home of quality entertainment with reliable internet and affordable satellite TV across the country. For $29.99, get your satellite TV dish and decoder with strong signal. Enjoy crystal clear channels, kids shows, sports, local dramas, Nollywood, Nat Geo, and more for $4.50 per month. Ne, wachandikire nechitanguchi aochibinyuruime. Owebi, okubura gw'ekinguru cy'obusacha, omukyando bw'orwiboro, amaruire ao, nanene aliyo kwambukira na Stinsamo Chansoni, egati ekigurube kinde, bono tubasa kucyandika. Abanyagitari, Baba Nyuki, Mama Nyuki, na Mapembe, nabo barayiga bona soro ngorwa gusi, eri baguturi kuri wasime cyande yagendere ko bagiye kubenga. Batarire rero Stinsamo kiri cyanyanjwe yo mu cyokisi, use bakirisi migwetara sinamba cyabo 0704 115152 Elio bagukorere emechande yo yabereke go cyasuge mabwao. Kila nafsi na ita Tararie ogokwa kwa Lawrence Ondigo Bogito yuro mwano nyagosira Caius Bogita na nyagosira Lucia Nyaboke. Kare mumuro mwabo Agnes Stella nyagosira Dismas Bernard Dennis Justus nyagosira Ronald na Father Michael Bogita. Mabiro ya nuru sigwe Activa Funeral Home Tukuri Jumatano tariki 12 Mutinyoyega nigo arani buri tukuri Alhamisi tariki 16 Mutinyoyega ali Mariba Village Voronyi sublocation Kyogoro Division Kisii County. Gatamba Television na Gatamba FM twarereito. ila Bwana ajili ya dhambi Bwana akatoa neno mtazamo. Pink Premier Academy ne yamuye chiskuru cy'uburuso ekyo kikubeko buruso byeko cyasumwano aze okwanyolera egasomo ekyo kiramakonye asamatukale busyo ezukuru yiga yekutuka ase bara ya Kisii Kyogoro jinsemo kiri cyamenyingwa ebale kogenda chinsemo kiri cyamasongo igo ebwateli bagaligi yali nene asabana bakokosodelia elyo kubugirana gukine chitalanta cyabo ebirasi byabo nebigale ebyo bire ebiya nabibwata
mazingira ayo akwirira abana gusoma buya ngosome bari kurwa playgroup PP1 and PP2 asbibo bagasome kurwa grade 1 wika grade 6 nabwo na junior secondary school nigo babwate science laboratory eyirengiya sabana bakorera amegerio school yiga igo egwanchira umurubiri umuye w'amasomo OCBC ale n'amasomo nigo school yiga ekolera ebyegwa asebabwate music and drama inyuranga imirimo yiga yo kuyorokia yani art program nigo ekwa umwana wo oburemu bukokora amegerio ayo akumutinya isko ye krasi. Hard work, humility, and the ability to work with other people. So far as a leader, there were many opposition, but thanks to the never-ending support and encouragement of teachers and fellow students. Always believe in your strength and ability. No responsibility is too big for you, not too small to be rejected. Efisi yabo ni gukwana nirigoriria mubuko asibego babwatemera bulyo aho korengana muno konyora gwicia mate ili kweneki ngakira umwana ngonyora ale egesomo nigo bakuru busombi kucyasa bali bare HD scholar asibego bali barase boarding babwata mazingira maya yo gusoma in technico egendrete tutarire lero ili kwibwatania kabaye oyo mubwa bali bakwibwatania munice semi ejujira abayirere konyora obugimu buyasa matuko ali busyo asamange nabugwa kisimwe trase kinabachitwa 0710-755-578 Gose 0714-673-963 Pink Premier Academy asubu wibuko chakira iliyoko kwa ankyo yao engia. Ine kwa bere gukurigia amachibu ya marwira berga kogochanda senga kientambe totwara bwabono ekyagere duka ya customer based herbal clinic ya chire neri chibu ya bene asokorentera mariogo arosire kurwa semete nobo manyi weigoro na gwanchirwa gutumeka semebere ya moya banto okorwa sechinse ao buna India, China, United Kingdom, European countries, United States of America na yande kurwa sense ya Kenya. Amarioga bon kubeniara marire aho buna chi allergies, chi ulcer, amanyinga wakaigorose high blood pressure, arthritis, asthma, diabetes, endrume, fibroids, STIs na yandamange. Banyore aseduka yabo egotoka segeswero gose main entrance ya Boss Farm Plaza egotoka katikati ya Kisii Blood Bank na Kisii Main Stage. Intuka Soma Best Herbal Clinic toka nyombe ngia ya Boss Farm Plaza ground from no swaiga nditoreke muge sieri goro antu bata mariogo hapo dokura marire na arthritis, diabetes, high blood pressure, ulcers na mangabo amarego itari gorire insebuya oranyara no na ekoira togo tugutera karibu Voigon nabo kubanyara gwetera sichi namba chesi mi 0710-540-968 gose 0733-990-052 Customer Best Herbal Clinic. Your health is your wealth. Godmart Supermarket ne supermarket yomugusi yo egokoneria kurwachindagira gwika ebintu byo gutumika nyumba aserigorira nsepe enyorere ebintu byonse buna esukari amase yo kuruga ayokorosi chichabate ayokorosi mandasi kurochi company amabuta yokorosya endagera omochere chispaghetti ebisugwiti chijuice amache amabere Godmart Supermarket nere kumete asokorosya